สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ Blink Channel นะครับก็วันนี้ก็ F1 24 EP ที่ 5 ครับมาครับที่ Suzuka International Racing Course ประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japanese Grand Prix นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับในที่ญี่ปุ่นนะครับเป้าหมายของเราก็คือติดท็อป 10 เหมือนเดิมครับครั้งที่แล้วพลาดหล่นไปที่ 11 นะฮะรอบแรกกับรอบ2เนี่ยผมขออนุญาตไว้ซ้อมรอบ3เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปซ้อมลงพื้นที่จริงนะฮะเดี๋ยวการซ้อมรอบที่3นะครับมันฝนตกเนาะเดี๋ยวขอไปเทสก่อนลืมว่าเจแวนิสขับยังไงวะสนามลืมแล้ว
ถนนจะลื่นๆหน่อยนะฝนมันตกญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ขับเลยเอาจริงประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราข้ามไปควอลิฟายกันเลยครับ What an incredible เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ A warm welcome everybody from a venue เช้าที่สดใสโอเคโอเคโอ้โห Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. ออกมาเจอขออนุญาตแฟลชแบ็คแล้วกันครับมันเป็นอุบัติเหตุเนาะหลายๆคันเลยครับออกมาเวลานี้ช้านะครับ
หล่นมาที่19แล้วคาเสร็จOkay, that's P19, P19. We've been pushed down to P19, I'm afraid.
Okay, there's 2 minutes left in this session and we're in the drop zone. We need a quick lap, or that's qualifying over for us. Okay, that's P19. น่าจะได้แค่นี้ครับเร่งไม่ได้แล้วฮะเร่งไม่ขึ้นแล้วรอบเนี้ยสนามนี้ สู้สนามที่แล้วไม่ได้เลยครับ เป็นซูโนดะที่ได้ไปต่อลุยส์แฮมิลตันก็ไม่ได้ไปต่อเหมือนกันครับถือว่าหนักหนาสาหัสมากๆครับในการไม่สามารถดันพลังรถ It's not going to be an easy race from this position, but just give it your best shot. We're not seeing any technical issues coming off the practice starts. Watch the RPM on the full start. We don't want you to bog down. ได้อยู่ในกริดที่ 18 นะฮะจะแข่งกับทางบอสทาร์สคือแฮมิลตันอ่ะมันขึ้นไปแน่นอนแหละเราที่เราต้องแข่งกันมีบอสทาร์สเซอร์เจนส์คือปิยาสตี้มาอยู่ที่ 15 ครับโอ้โหเบิร์นยางOkay, we don't think we're far away from rain now. I'll keep you updated as conditions change. ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีฝนตกหรือเปล่าด้วยครับเหมือนท้องฟ้าฝนเริ่มตกถ้ามีตกเนี่ยต้องเข้าพิทเพื่อไปเปลี่ยนยางกันนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวชนให้จบไปเลย Okay, we've reached a worrying level of wear on the internal combustion engine. Let's try and keep the revs down. Early upshifts, later downshifts, please. เฮ้ยโอ้โหมันไม่โดนหักคะแนนกันบ้างเหรอวะโดนชน
พังเลยThat start was okay, now stay alert for threats around you. Okay, we've reached a worrying level of wear on the internal combustion engine. Let's try and keep the revs down. Early upshifts, later downshifts, please. Okay, DRS will be enabled this lap. You can use it when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead. Try to get past as soon as possible. เอาจริงนะไอ้ทีมหลังๆนี่ขับยากนะNice work, mate. That brings you up a place. Still happy that we're on the right tyres at the moment.
ยังอยู่ที่16นะฮะดีกับเดิมอยู่ครับข้างหน้าคือออสการ์ปีแอสตี้แล้วก็แมกนาเซนซึ่งยากนะปีแอสตี้เนี่ยRight, the gap to the teammate ahead of us, 7.4 seconds. I know these conditions are tough, but bear with it. I don't think the track's ready for intermediates yet. Ôi, เหี้ยสอยตุยแล้ว Okay, be careful with the front wing. You've taken some minor damage. Okay, the incident's been cleared. Let's get back up to racing speed. Come on.ปีกเสียหายมันทำให้การเลี้ยวมันยากขึ้นเยอะเลยอะ The tyre situation's pretty touch and go right now. We think the slicks may still be quicker, but it's very close, and you're going to struggle to keep them in the temperature window. The inters are ready for whenever you need them. Okay, mate, after that front wing damage, we've got to look after it now. Please protect the front wing. Come on. Okay, gap ahead, 2.8 seconds. Starting to drop back from the car in front by about 2 seconds a lap now. Get your head down. DRS เตือนนี้ปิดแล้วเพราะว่าฝนเนี่ยตกแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้หน้าเข้าผิดว่ะแล้วเราจะเป็นคนเข้าผิดคนสุดท้ายเลยแหละครับถนนลื่นแล้ว DRS has been disabled by the stewards. DRS will be offline. Wait for further updates.
cars are coming in for inters. It's touch and go, but could be worth a risk. We'll be ready for it if you want a box. Right, let's have you in at the end of this lap, please. บล็อกแล้วฮะThe rain's going to keep getting heavier for the next 15 minutes at least. Okay, Yuki is coming in for his stop now.นะครับทุกคนออกพี่มาแล้ว Okay, go, go, go! That was a fantastic stop, faster than we were expecting. You only have to stop once now, one stop left. Lewis Hamilton เนี่ย This is our true position. We're on the same strategy. They've pitted as well as us, so warm up your tyres and make the most of this stint. เข้าพิดก่อนใครเพื่อนแล้วก็มีแซงแล้วอะ This is our true place here. They've pitted as well, so we've got to warm up our tyres and get the most out of it. Come on. This is our true position. They've pitted as well, so warm up your tyres and get down the road. Okay, Magnussen in the pits. Tyre condition still looking good. Okay, gap to the car in front, 7.1 seconds.
Mind that front wing is going to need replacing if it takes too much damage. No tyre concerns at the moment, just focus on the driving. ลำบากมากๆเลยครับฝนตกแบบนี้โอคอนกับแมกนัสเซนย่อยตามข้างหลังติดกัดไม่ปล่อยจริงๆเดี๋ยวโอคอนแม่งมาชนกูอีกNice work, you smashed it. Really good job on hitting that target, mate. You've lost some time to the car behind. Okay, I think we're still on the right tyres for the time being.ตอนนี้อยู่ที่15ก็ถือว่าพึงพอใจนะฮะเพราะว่ามันก็ดีกว่าเดิมที่เราอยู่กิจที่18นะครับแล้วก็ดีที่ตอนนี้มันไม่ได้มีเปิด DRS ด้วยนะครับ Inters look like the best tyre for now. Okay, gap to the car ahead, 8.3 seconds. Rain's getting worse, be very careful. These conditions are only getting worse. Watch out for standing water. Inters seem to be the fastest tyre for now.
Okay, mate, we need to save up some ERS, so let's focus on charging it up, please.ซึ่งผ่านไปเพียงแค่12แลปเท่านั้นOkay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 9.1 seconds.ขึ้นเลยข้อดีในตอนนี้ที่มันฝนตกที่มันจะเปิด DRS ไม่ได้ครับทำให้แซงกันไม่ได้ต้องอยู่ที่ว่าใครพลาดเท่านั้นถึงจะแซงได้Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of them. Moving to a more balanced downforce on your next stop. Magnussen แซงไปแล้วโอ้
confirming that we'll be moving you to an aero setting of -1, -1. Inters look like the best tyre for now. Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 7.7 seconds. Okay, you're losing a small amount of time to the car behind. Let's keep pushing. We're still happy that we're on the right tyres at the moment. Yes, mate, we hit the target. Nice work.เลี้ยวยากขึ้นทุกครั้งข้างหลังก็จ่อมากๆเลย Yuki is in the pits. Yuki in the pit lane now. In this lap, push now. Pitting this lap then, come into the pits at the end of this lap.ยอดอากาเซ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 
the rain's easing off a bit, but the track is still going to be wet for a while. Be careful. Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed. Okay ครับเข้าผิดครับโอ้ Okay, mate, that's it. Go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.แม็กเวอร์สแตปเป็นนำที่1แล้วสู้ไงเนี่ยวะเนี่ยOkay, mate, tyres are wearing at quite a rate here, mate. Please try and look after them.ไอ้2 คนนั้นตามมาอีกแล้ว Tyre condition still looking good. So you know, we're getting some strange readings from a couple of the sensors. I don't think you need to be worried, just some bad data. So keep doing what you're doing. I'll let you know if we notice any genuine problems. So the rain's easing off a bit, but the track is still going to be wet for a while. Be careful. Inters seem to be the fastest tyre for now. Okay, so gap to the car ahead, 8.4 seconds. โ
and we're still happy that we're on the right tyres at the moment. Radar showing a clear patch on its way. There's about 10 more minutes of this rain. Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tyres.แมกนัสเส้นจากทีมพาสไม่ได้ยินเลยไม่รู้เรื่องเลย Okay, mate, I'm afraid we didn't quite get what we needed there, but let's not worry about it. Get your head down now, chin up, and let's focus right until the checkered flag. And gap to the car in front, 1.8 seconds.แก๊งตารางล่างครับล่างตารางจี้กันอยู่เปิดตัวอย่างสวยครับTry to stay with them. They might make a mistake and we could still regain the position.มีการเฉี่ยวกันนิดนึงครับแมกนัสเส้นนำไปแล้ว3 วินาทีว่ะ
หลายๆอย่างนี้อยู่ที่รอบควอลิฟายเลยนะฮะถ้าเราควอลิฟายดี Okay, แล้วได้ gap ยิงเจ็ด ahead, ดีๆเนี่ย 4.0 seconds. มันจะไม่ลำบากครับชนกุยแล้วOkay, just 2 laps of fuel remaining now. Okay, gap to the car in front, 5.9 seconds. อีก2แลปเท่านั้นรักษาอันดับ16ไว้ครับCaution, caution. คาร์ลอสไซด์รถมีปัญหานะฮะDNF ไปเลยครับฝน Final น่าจะหยุด lap, ตกแล้ว final lap. Push, push. รอบสุดท้ายครับ We anticipate an end to this rain in around 5 minutes. แม็กเวอร์สตัปเป็นเขาที่1กับนอร์เวย์ที่2ที่3ไม่พ้นซอร์เซลครับ Less than 1 lap of fuel left now. The tank's pretty much empty. มัวแต่ดูสกอร์บอร์ด
คอนครับแซงช่วงท้ายได้ไปที่ And 16 ครับ that's the ตอน end นี้ of the race. We'll see you in Parc Fermé. ไม่เป็นไรครับถือว่าเดี๋ยวอัพไปเลยครับลุยส์ แฮมิลตันจากที่ 20 นี้แม่งขึ้นไปไกลเลย It's another victory and a champion's performance from Max Verstappen. And now with Max 4 race Verstappen victories in a แล้วครับ row, Crofty, it's เขาอีกแล้ว Here come today's winners. The team at Red Bull have done a โกรธจริงๆว่ะ phenomenal job recently. Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one. ขึ้นมา 2 จากกริด 18 ครับโดมิซ่าอยู่อันดับ 9 แล้ว 18 คะแนนครับแม็กเวอร์ซัปเป็น 101 คะแนนเราไปดูไฮไลท์กันครับ ก่อนจบ EP นี้ฮะ EP หน้าเจอกันใหม่ครับสนามไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะในที่ EP ที่ 6 ครับ EP ที่ 5 นี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ แล้วหวังว่าเชียร์กันต่อไปครับสำหรับดาวรุ่งคนนี้ครับนอมิซ่าทิ้งท้ายไปกับไฮไลท์ในวันนี้ครับ สวัสดีครับ